cicatrice. Unasema? Ilifanya nini? Cicatrice yangu inapotea. Ilikuwa nini? Operation ini. Inapotea bien. Ndio papa. Don. Ya pale. Mwende na mama mwangalia tu confirmer. Mwende na mama. Fambi mbio mama. Ende na ule mama hakikishie. Jésus surpris. Inaisha? Ya ilikuwa nini? Ilikuwa operation ya uzazi. Sema Yesu asante. Yesu asante. Mimi yangu inaisha, juu ilikuwa naluma sana, ilumi tena sana ninapunguka seloksi liko. Sema Yesu asante. Yesu asante. Mimi napunguka tena. Inapunga tena. Sio papa. Uko atetemeka juu nilijua yako ya Bwana. Ikala. Na yangu inaisha na wakia tu hilinye tu. Sema Yesu asante. Yesu asante. Lolo kivimba unaisha? Naisha, ngati mstari. Wakia tu kamustari. Kamustari tu. Nako napenda nako potete nako. Bo, haina probleme tu wakia tu kamustari tu kadogo sana. Kadogo sana. Kuya hapa, ifo kaishe bien. Tia alabashe tela warema aina angalia hiyo. Ile mustari. Na mimi nashuka kuna wakia tu kafundo kadogo hapa. Juu niona wewe unakosa nigusa ya kwanza kwa lufundo viwili ndio niligusa. Tumbo